narwknani hwnwi to nini bus meeting khlai. Abo buphuru bwskangni o je masing molni songsar adhibeshon rogo kada kasano ba abo tisajakno ba sitok. Already chwng onek jon dabi khlaijak, ang nijebo khlaijak, kintu abo kendriya sarkar decision nana nangnai. Sudu Kokborok ya, taibo prai ang jodi bul khaiya khe prai 12ta bhasha abo hai ostom toposilo ontorbuktoni dabi khlai tongo. Chwng simi ya, abo hai Nepali rok tongo, taibo onno bhasha. To abo central government ni yago, chwng chini duty chwng khainai, chwng dabi khlainai, ani Kokborok bagwi sanai. To central government decision nakha hinkhe abo wngnai, already chwng tisajak, ang bo tisajak. Hinkhe ang tini samani hinkhe abo se je Kokborok a demand to tongono, ostom toposilo include khainani inclusion ni. Sate sate CBSE je school rogo syllabus o Kokborok subject etodin puri rijak tongmani. To abo parliament o tisaka. Chini MLA rok baki rok borok bo sajak. Taklai simi o je syllabus o abo khaijakha. CBSE o tabuk Kokborok porijak. Abo bo ang ullekh khaikha. To chwng ang samani hinkhe ani achaimani agini simi no Kokborok no twi onek demand tongmani. Kintu chini sarkar phai motamuti tabuk onek podokhep najakha. Kha khaio ostom toposilo abo agami dino bo wngnai. Sir, thanai 12 tarikh ni Jonosabha o Tipra Mothani je Supremo Bubagra Pradyot Kishore saka je tumung jodi mungsa se khalaina hwnkhe 13 lokho Tiprasa rokno jodi mungsa se khalai rwkha hwnkhe boni kuno apoti kwrwi hwnkhe norok khe 13 lokho Tiprasa rok bagwi mungsa se khalai rw Tipra Motha bai alliance o thanai de? Abo ani bepar ya, abo Narendra Modi tongo, JP Nadda tongo, alliance o thanai de thangya. Ang bekti hisabe ani kok hinkhe hai se, age BJP ni shokti chwng nainai December porjonto, 30 December porjonto chwng party o decision najak, chini songothon no chwng bari tongo, already bari bo tongo. Asa khaio 30 tarik December o thangwi chwng bwswk porjonto shokti orjon khai mankha. Aboni pore decision chwng chini central leader, chini Narendra Modi tai JP Nadda ni yago chwng abo khai rinai. Kha khaio je chwng borok bai alliance o thangnani kuno dorkar nangglak. Karon ADC o chwng oro jara tongnai, chwng netritwo aphuru bo samani ekdom, jeta IPFT bhul khalaikha. To asa khaio chini central netritwo bar bar abo hai khe glak. Aboni bagwi no chwng tabuk ekta onno decision bo already nakha. Aboni bagwi tini chini shokti bo bari tongo. Ani kok hinkhe hai se, 13 lokho Tiprasani bagwi sudu ancholik dol ni already nakha. Aboni bagwi tini chini shokti bo bari tongo. Ani kok hinkhe hai se, 13 lokho Tiprasani bagwi sudu ancholik dol ni madhyome chwng rajniti khaina nangnai, abo ya. Ei je Kokborok CBSE o inclusion khaijakha, aboni bagwi kok sanai to Reboti Tripura, oro Rampada Jamatia, Shambhulal Chakma, Doctor Atul Debbarma, borok no sakha na ble. Borok parliament o, ang parliament o sakha, borok bo chithi swikha, demand khaikha, aboni bagwi tini abo wngo. Tarpore Darlong rokni bagwi chwng jeta khaikha, abo demand onek agini tongmani. To sudu chini borokni bagwi khainani hinkhe ancholik dol Motha khaina nangnai, abo kuno kok kwrwi. Karon o Motha saboni aro demand khlai Narendra Modi ni aro thangwi khaio. Taile chwng direct Narendra Modi bai tongo, chwng jeta khairi tongo. Ei je tinini je sal, Janjatiyo Gaurav Divas. Chini oro tini sadhinota songrami rokno chwng borom phunukha. Omo teibo agi wngna nangmani, o demand teibo agi wngna nangmani. Ani swkango koijon MP wngkha na, onek jon ang bumung sakha hinkhe no sai mano. Dasarath Debbarma theke suru khlai, ani Kirit Bikram Kishore, ani Bibhu Kumari Devi, Bajubon Reang, Jiten Chaudhary ni pore se ang. O mane Janjatiyo Gaurav Divas ni bagwi demand khai mankha borok. Sadhinota songrami no sonman ridi hinwi sai mankha mo. Kokborok ni bagwi khai mankha mo. Demand khai phano puron khainani khomota borok kwrwi. Puron khainani hinkhe to Narendra Modi. Narendra Modi bai chwng tongo. To wngwi tongo. To aboni bagwi no ang sudu koinai jonojati rokno je BJP bai tongkha hinkhe direct benefit tongo. Narendra Modi mane andolon sara no ri tongo. To sudu Narendra Modi ni yakno chwng tai kisa ragina nangnai. Ar chwng sudu sudu alada wngwi tin group wngwi ancholik dol no koi group. IPFT tongo, Tipra Motha tongo, taibo onek tongo. To matro chwng 13 lokho, 14 lokho, 15 lokho, tin bak. Hingke chwng kichu wngnan tongo kwrwi. To Narendra Modi tongdi direct chwng onek kichu mano. Yes. Sir,